Tere! Oled tulnud kuulama Pesitsusraadiot ja täna on külas Mati Kose ja Liina Steinberg. Tervist! Tervist! Tere! Kõigepealt küsiksin seda, Mati, sinult, et kuidas sa oled linnu huvini jõudnud? No, see on päris pikk või juba üle... Ja. Aastad lähevad kiiresti, kindlasti üle 30 aasta vana lugu. Ma olen sellest olnud ka mõned sellised, vist juba rohkem kui ühe korra sellest ajakirjanduses on ilmunud väikene kirjutis viimati Eesti looduses. Juhan Pütsep tegi vägeva sellise toreda ülevaate. Aga natuke juhuslikult, nagu need asjad tihti elus käivad, et tegelikult ma olin siis teismelise eas ja juhtus selline asi, et minu kadunud tädi kinkis mulle, ta oli kuskil antikvariaadis, oli silma jäänud, ta oli leidnud siis Erik Kumari poolt välja antud ENSV lindude, siis oli Eesti Nõukogude Sotsialistlik Vabariik lindude välimääre. See oli selline halli värvi mustvalgete piltidega, selline mitte küll kõige maailma kõige halvem, aga siiski suhteliselt selline tagasihoidlik üksikute värvitahvlitega määraja. Ja ma siis olin selline noor ja nagu teadmisimuline ja huviline ja hakkasin seda sirvima. Ja teiseks siis meil oli Häädemeeste keskkoolis või Häädemeeste koolis, kus me käisime, oli selline uskumatu kokkusattumus, et meie klassis oli kokku neli nagu linnuhullu. Osalt sellepärast, et ühe mu klassivenna onu on, ütleme, nüüd on ta juba pensionil, aga oli üks Eesti kõvemaid elukutselisi ornitoloogi, eks ta siis noori poisse juhendas ja varustas ka nagu infomaterjaliga, mida tollel ajal ju ei olnud niimoodi kätte saada, et lihtsalt korraks googeldad. Ja nemad olid juba kõvad tegejad sellel ajal, kui siis mina hakkasin nagu olles seda maailma nii-öelda natukene piiluma ja hakkasin siis linnu nimesid pähe õppima, ladinakeelseid nimesid oli kuidagi väga põnev oli õppida pähe ja siis hakata neid ladinakeelsed ja eestikeelsed kokku viima siis linde ja siis juba olid, tollal ikkagi oli natuke saada Fredjussi loodusheelidega plaate ja niimoodi vaikselt hakkasid õppima. Ja ma olin jah, siis 13 aastane ja selline juhus oli ka veel, et siis enne kui nagu kohe esimesel sellisel linnusuvel, mis nagu ei olnud päris veel, vaid sekkene pool nagu sissejuhatav, et siis käisime isaga Pärnumaal ühes saekaatris kodukandis ja seal siis mehed tulid siis nagu näitama, et kuldnoka pesakast siis pesitses üks väga eksootiline uhke lind. See oli siis sinist värvi selline peagu varese suurune lind, kelle kohta siis ka kohalikud ütlesid, et see on Saksamaa vares. Et tegelikult siis ametlik nimi on tal Siniraag ja tõepoolest selline väga eksootiline, väga erk lind. Ja see siis seal pesitses ja see tähelepanek oli ja selle panin nagu enda jaoks nii-öelda mällu ja päevikut veel siis vist ei pidanud. Ja siis sügisel klassivennaga koos läksime siis Kabli linnujaama, mis ei ole meist üldse kaugel seal 10 kilomeetrit ainult minna koolist. Ja seal siis juba sai natukene nagu vaadata, kuidas see linnupüük ja linnurõngastamine ja lindude määramine ja siis oli juttu ka sellest, et mul selline vaatlus oli ja seal siis tolleaegsetele Nigula looduskaitsala ornitoloogidele pakkus see tõsist huvi, et see oli juba tollel ajal, see oli siis 83, kui mu mälu eksi, oligi see väga juba haruldane, eriti selles Eesti otsas. Ja eks noorel inimesel ikka tõstab kõrvust kui selline tõeline nii-öelda koba peale selline tõeline väärt vaatlus on, mis siis paneb nagu huvitunna elukutselised linnuinimesed ka. Ja sealt see kuidagi siis järjest tõusvalt on lennud ja mingis mõttes on ta nagu jah, nagu töö ja hobi täna ikkagi koos, et kogu selle aja ja kuna elad sellises nii linnurikas kohas ja üks linnujaam on Kablis ja teine on siis mul kodukandist ainult paar kilometrit eemal, siis suvel roostikus roolinde püütakse, siis on jah, suhteliselt keeruline mitte hakata selle asja vastu huvitunna. Aitäh, väga põnev. Liina, aga selle peale ma kohe küsin sinult, et kas giidina see linnuhuvi tuleb kasuks?
No ikka tuleb, et ma ei saa ennast küll veel nimetada linnugiidiks, nii nagu Mati seda on, aga loodusmatku ma olen teinud ja ka tegelikult tavalise linna ekskursiooni käigus on ikkagi huvitav turistidel öelda, mis liikidega on tegemist, et see on hall vares, mitte lihtsalt vares. Ja et seal Toompea vaateplatvormidel kükitavad valdavalt suured hõbekajakad, mitte näiteks mingisugused muud kajakad. Et tegelikult, kui juba natukene sellesse teemasse süveneda, siis saab seda linnuvaatlust integreerida tõesti isegi ka vanalinnas jalgsi ekskursiooni. Aga mis puudutab nüüd näiteks neid välimäärajaid, siis kui Mati mainis siin hetk tagasi Erik Kumarit, siis ma pean kohe näitama, et käisin ka mina hiljuti antikvariaadis ja leidsin ka sellise vana Erik Kumari raamatu. See on väga hästi ekraanil ei paistnud, aga selle nimi on Kuidas vaadelda linde. Ja kohe tahtsingi lugeda vana klassikat, kuigi tänapäeval on kõik äpid ja kõik võimalikud lahendused internetis ja väga palju värvilisi pilte, aga loen hea meelega, kuidas ehitada looduslikest materjalidest varjet, et ei pea minema ja ostma kõike kuskilt jahindust või matkapoest, et kuidas seda kõike ise loodussäästlikumalt teha näiteks. Mm-hmm. Aitäh, Liina! Aga siit tuli väga huvitav mõte või teema välja, mis ilmselt ornitoloogide ja linnuvaatlejate jaoks on siin hästi tavaline. Aga kui mina nüüd lihtsalt lähen metsa, Mati, et kuidas ma siis neid linde peaks vahtima või vaatama või üldse aru saama neist? No, ma võib-olla tuleks sammu tagasi, et tegelikult noh, olles ka kokku puutunud oma töö ja reisidega seoses ka nagu erinevate teiste lääne inimestega, et siis tegelikult nende seas on kuskil ühistel või juhuslikel ka lennureisidel või mingitel muudel kokku puutumistel teiste erialad inimestega, küll arstidega, küll inseneridega, muusikutega, et tegelikult selline noh, mingi elementaartasemel looduse ja ka siis lindude ja selliste muude lihtsamine ära tuntavate liikide tundmine on nagu mingis mõttes ka selline lääne inimese jaoks kultuuritaseme nagu näitaja või et noh, eriti Skandinaavia inimesed, noh, nende jaoks on väga loomulik, et nad teavad, mis nende suveila või linna keskkonnas, mis linnud on ja kui nemad nii-öelda kuulevad, et sa juhuslikult oled selle valdkonna inimene. Ja noh, näiteks siin olen ka Pärnu linnas väga õnnelikuks teinud Soti Filharmoonia orkestri endise peadirektori, kes oli siis väga hea Neeme Järvi sõber. Et nägime just siin ühte siis sellist haruldast linnavestriku sarnast liiki, kelle võib-olla Pärnu ongi võib-olla Euroopas kõige parem vaatamiskoht. Aga kui selle küsimuse juurde tagasi tulla, et eks noh, kõige tähtsam on kogu huvi, eks, et kui huvi ei ole, ega siis vägisi kedagi midagi tegema sundida ei saa, samas kui huvi on, et siis võis isegi noh, selle vanal hallil ajal hallikaanega määrajast nii-öelda selle tarkuse välja imeda. Et kõige olulisem on, et ennast see asja huvitaks ja noh, on selline klassikalised võimalused esimene. Järjest populaarsem on ka vaadata oma koduaiaslinde. Eriti lihtne on siis neid talvel toiduga meelitada ja ka suvel pesitsevaid. Noh, juba talvine nii-öelda linnuvaatluse nii-öelda pihta hakkamine on selles mõttes lihtsam ja pluss, et siis ei ole väga palju erinevaid linde. Et neid tihaseid on suhteliselt lihtne eristada. Teine asi, et nad ju käivad seal toidulaual, neid on suhteliselt lihtne vaadata, nad ei toimeta kuskil kõrgel puuvõras või uika kuskil pimedas või kaugel mere peal ei lenda. Nii et noh, selline üsna klassikaline koht on just see toidumajade juures ja järgmine võib-olla ongi siis kevadel ka siis oma aias või pargis. Ja jällegi, et noh, minu kogemus ütleb ka, et erinevatel inimestel on väga erinev muusikaline kuulmine ja muusikaline mälu, aga et kui vähegi seda nagu soont on, et siis tasub teha ka eeltööd, et juba noh, mingid lihtsamad linnud ja tavalisemad laulud noh, üle kuulata tänapäeva internetis on see tänapäeva võimalust juures ka väga-vägagi nagu mugavaks ja lihtsaks tehtud.
et siis, kui sa juba sinna loodusesse lähed ja hakkad vara kevadel, et siis need laulikud on nagu vähe alles, et siis on hea hakata nii-öelda oma muusikamälu ja sellist laulude nii-öelda tundmist treenima. Teine asja, et kui nüüd jah, minna keset suve ja hüpata metsa ja seal kõik nii-öelda see linnukoor võtab nagu kurdiks praktiliselt, et siis muidugi selles tohuva pohus või sellises pool kakofoonilises sümfoonias orienteeruda ei ole enam ammugi lihtsalt. Sa mainisid, et tegid ühe shoti orkestri direktori õnnelikuks, aga milliseid liike üldse Eestisse tulnud võibolla linnu huvilised tahavad näha ja kuulda? No siin on nagu kaks sellist võibolla suuremat rühma, mis nende jaoks on. No esimene asi muidugi eksootika huvitab alati, kui sa lähed võõrasse kohta eksootika ühel poolt, kuna väga palju linnuturiste ja neid, kellega mina kokku puutun või tegelen rohkem, on just Inglismaalt või Briti saartelt ja ka siis Hollandi, Saksamaa, need on need riigid, kus seda loodust on vähe ja kuna ka nad on meist lääne pool, et siis see selline Ida-Euroopa ja okasmetsade, taigametsade liigi nii-öelda komplekt on vast selline kõige huvitavam, et no Suur-Britannias, kuna ta on ju ka saare riik ja metsaga on seal ka kehvasti, seal ongi vist ainult kolm liiki rähne ja Iirimaal on vist ainult üks järgi või noh, üldse nagu võibolla kunagi ammu, aga et noh, näiteks need metsaliigid ikkagi, need rähnid, erilised, erinevad kanalised metsas, mis elavad meil, siis loomulikult kakulised, noh, siis ka kotkaid on neil vähe võita võibolla üldsegi, samamoodi siis ka osad sellised idapoolsed laululinud, väikelinud ja siis noh, see on selline jah, nagu klassikaline metsaliikide komplekt ja siis on sellised erinevad eksoodid, kes siis võivad elada erinevates maastikes ja noh, muidugi ka mõned sellised väga eksootilised mereliigid on meil. Et üks liik on siis Siberis pesitsev kaugel idapoolsetel tundraladel pesitsev kirjuhahk. See on siis meie kodumaise sugulane, aga maailmas kaunikesti haruldane ja kuna ta on idapoolne, siis ta siin meie lääne Eestis või Saarema rannikul praktiliselt ta ongi Läänemere ja siin see regiooni kõige ütleme, lõunapoolseme kõige lihtsamini juurde pääsetav nii-öelda vaatluskoht ja ainult selle kirjuaha pärast ollakse siis nõus näiteks talvisel ajal, kui nad siin talvituvad tulema sellisele long weekendile või sellisele kirjuha vaatluspuhkusele, et see on päris selline populaarne linnuvaatlete seas. Ja. Aga kuidas meil siis nende liikidega on, et ma saan aru, et kui neid tahetakse väga vaadata ja kui me mõtleme nagu hästi pragmaatiliselt, et mida meil on teistele pakkuda, siis kas meil oleks tark neid hoida ja kui hästi meil see välja tuleb? No siin on nagu ja mitu teemat selles küsimuses koos, et üks asi on nagu hoida seda loodust, mis meil on nagu laiemas plaanis ja loodus on ennast ka ise hoidnud, et noh, erinevalt Suurbritanniast meil on ikkagi need sood ja soometsad olnud nii ulatuslikud, et selle suurema looduse ümber kujundamisega on siin ikkagi lahti läinud alles suhteliselt hiljuti. Minu kodukandis veel alles 150 aastat tagasi polnud üldse veel praktiliselt inimese juurde pääse ja oli täiesti metsik soostunud maa. Mõnes kohas natuke vähem, et noh, tegelikult meil see looduslik nii-öelda pagas on päris hea olnud. Nüüd on muidugi mida aeg edasi, seda suuremaks majandussurve on läinud, aga noh, täna veel kõige hullem ei ole. Noh, teine asi on siis jah see, et kuidas ka seda loodusvaatust niimoodi teha, et noh, klient oleks see rahul ikkagi ja samas ka need linnud ennast hästi tunneks, et see on ka alati selline tasakaalu küsimus ja noh, õnneks vähemalt minul selliseid kliente pole olnud, kes noh, nii-öelda nui neljaks iga hinna eest
mis iganes võimalust kasutades tahaksid mingit kindlat liiki ära näha , et noh , loomulikult kui inimene tuleb siia ja selle peale kulutab , ta oleks väga hea meel , et ära näeb , aga need kliendid on üldiselt jah , sellised , kes teavad , et noh , see ei ole loomaaed . isegi loomaaias võib sul mingi opossum või karu võib kuskil puuris või koopas magada , et isegi loomaaias ei ole sul alati ligi nägemine garanteeritud , siis seda vähem looduses , aga noh , seda enam , kui siis liik ära nähakse ja või nähakse midagi ka sellist , mida võib-olla nagu pole listis või pole nagu noh , ei julge välja lubada , aga ikkagi see juhtub , selline haruldane asi . et seda siis väärtuslikumaks seda peetakse ja osatakse hinnata . ja noh , loomulikult siis ka selle giidi oskus on see , et käia sellistes kohtades , kus siis on lubatud käia , et loomulikult mitte mingil juhul ei saa minna siis haruldaste ja ohustatud liikide jaoks tundlikesse kohtadesse , eelkõige pesapaikadele või mänguplatsidele . aga teades siis seda loodust ja nende vaadeldavate liikumist , on ikkagi võimalik Eesti peal siis leida selliseid kohti , kus nad siis ka kas toitumas käivad või liiguvad mingite metsateede peal , mis on avalikus kasutuses , et sealt noh , ikkagi on siis see lootus ja vahel ikkagi õnnestub siis ka need ära näha . ja selline jah , see nagu selline hea tava , eks see on nagu sisse juurdunud ja üldiselt mulle tundub , et enamik meie giidega sellest peavad kinni , et nad ikkagi nagu seda lindu ei kahjusta ja kindlasti noh , kui ka mõni linnu vaatlemine võib-olla mõnele linnule noh , mõjub hetkeks häirivalt , siis noh , sellega võrreldes see , mis metsades meil täna toimub , noh , need asjad ei ole nagu noh , need suurusjärgud ja need mõjud ei ole kindlasti nagu võrreldavad . Seda ma jah mõtlesin , kui sa seda nüüd rääkisid , et kui giidid ja noh , loodusvaatlejad hoiavad hästi meeles seda , et linnud pesitsevad . noh , üks küsimus on siis mul kohe sulle , et kuidas seda jälgitakse või kuidas seda teatakse , aga sealt edasi ma tahaksin jõuda võib-olla sinna , et kui fotograafid , giidid kõik nagu seda hoiavad meeles ja lähtuvad sellest , et noh , ju nad seal on ja ma uurin selle järgi , et noh , nüüd selle kampaania võib-olla valguses siis uurida , et aga kuidas siis on võimalik , et teiselt poolt meil on nii kahjustavad tegevused nagu raied sellel ajal metsades siiski võimalikud , kui näiteks giidid ja noh , loodusvaatlejad seda siiski ei tee . no see on hea küsimus , et tegelikult jah , et seadus peaks nagu kõigil ühtemoodi kehtima ja jällegi , et noh , seadus ütleb , et noh , lubamatu on ohustav häirimine , mis on siis pikaajaline intensiivne mõju , mis siis tähendab seda , et midagi selle linnu pesitsemisega juhtub . ja lubamatu on siis , kuritegelik on siis noh , pesade ja poegade , munade ja poegade tahtlik kahjustamine või hävitamine . noh , välja arvatud siis üksikud erandid on ju noh , erandjuhtumeid on antud siin lubasid näiteks siis katuste peal linnades kuskil kajakate või varesepesade parkides noh , eemaldamisega , see on erijuhus ja selleks siis Keskkonnaamet andma eriloa . seda muidugi piisava põhjalikult kaaludes . et jah , see on nagu selline kummaline vastuolu , et tegelikult seadus peab ju kehtima , seadust peaks täitma ja noh , täna ei ole ju ka majanduspoole inimestel muud vastu öelda , et kui raha on vaja teenida , et noh , tegelikult see ju ei tohiks nagu vabastada sellest , et seadust tuleb ikkagi täita ja ammugi see ei ole eetikaga kooskõlas  et noh , me teame ikkagi , et noh , metsas neid linnupaare ikkagi pesitseb hektaritel ikkagi päris palju ja noh , ainuüksi juba see , kui mingeid töid kuskil metsa osas tehakse , võib lindudele tõesti ohustavalt häirida . noh , väga julm ja väga selline õpetlik näide on ka näiteks sellest , kuidas Pärnumaal siis seda vana Pärnu mõisaküla maha jäetud siis raudteetrassi likvideeriti või õigemini neid rööpaid ja liipreid sealt ära korjati , siis tollel kevadel see erastatud raudteeliini peal siis eraettevõte , mille nime ma isegi ei taha praegu suhu võtta , küsis Keskkonnaametilt luba , et neid töid teha .
aga siis oli teada, et selles raudteega piirnevas metsas, noh, nõukogude ajal olid seal siis sellised raudtee müra kaitseks sellised kaitsemetsad tehtud ja mingil hetkel siis toone, must toonekurg tuli sinna pesitsema. Ja siis jah, küsiti luba, eks, et see raudtee nii-öelda üles võtta. Keskkonnaamet ütles, et ei, seda ei ole võimalik teha, et seal samas kõrval on siis need metsised ja must toonekurg, kes on sinna siis tulnud pesitsema peale. No see raudtee oli ju tükka aega nagu kasutamata. See kasutus lõppes ära, et siis noh, oli selline hea rahulik metsakene järgi seal metsatukakene ja täna on ka kaitseala. Et siis seal need linnud olid olemas, öeldi, et ei saa. Ja siis, mis siis juhtus, eks, et noh, normaalne firma oleks siis mõned kuud oodanud, aga see ettevõte siis leidis endale all hankijad, kes siis, kellele siis seda infot edasi antud, et nemad noh, siis vähemalt noh, jäi mulje või uurimises sel väidetavalt siis nagu hea oskselt läksid peale sellele asjale. Ja mis siis juhtus oli see, et selle töökäigus kaks nädalat nad seal piirkonnas toimetasid, selles pesas siis mustoonekure pojad surid nälga, sest vanalinnud ei julgenud pesa peale tulla ja sellest noh, võib-olla juba poolest päevast või päevast kahest piisaseks, et need pojad ei jäänud ellu. Nii et tegelikult sellepärast ka nendel suurtel ja väga haruldastel ja häirimistundlikel lindudel ongi siis need sellised suuremad pesitsusrahu tagavad raadiused, et kui see pesa leitakse, siis on seaduse järgi kohe vaja sinna siis selline kaitse perimeeter ümber kujundada või selline metsaraadius 400 meetrit on ta siis suurematel lindudel. Väiksemalt on natuke vähem, et seda kõige hullemat ei juhtuks. Nii et see ohustav häirimine ei ole ka jah, üldsegi nagu süütu asi ja tegelikult noh, meil sellega nagu väga üldse ei tegeleta, et noh, siia ma nii käib suur diskussioon, et kas puid võib langetada, aga noh, tegelikult asi on noh, ikkagi ka juba selle tehnikaga toimetades seal hull, et noh, mul on jah, saatuse tahtel on nagu selline kogemus endal, et ma olen keskkooli ajal siis olnud tööl, kuna siis oli see nii-öelda ameti või lisakutseõpe oli keskkoolides ka kohustuslik, olen tööl olnud tolleaegses teemeistri nii-öelda brigaadis ja siis minu ülesanne oli tolleajal siis veel arvest või neid trimmereid ei olnud leiutatud ja klihosaati amugi ei tuntud, et siis maantee servast võsa võtta ja ma mäletan siis noh, kui seda käsitsi kiiniga tehtud sai, noh, tänapäeva inimest ei teagi, mis see sõna tähendab enam. Et siis oli niimoodi, et ikka pidevalt leidsid ikka seal juulis, augusti alguses veel põõsalindude ja karminglevikes ja teiste lindude pesiga teeäärses võsas suure Via Baltica maante ääres. Ja noh, kuna sa oled ikkagi linnuinimene, siis sa näed, et seal on mingi pesa, jätad siis nii-öelda töökäsu täidat poolikult, jätad sinna mingisuguse paarimeetrise nii-öelda võsatuka alles. Ja pärast siis sai ka tagasi tuldud, oli näha, et need pesad olid alles ja sai isegi poegi rõngastada. Nii et noh, see on võimalik, aga noh, tänapäeval, kus me kõik tahame kiiresti ja mugavalt masinatega ära teha, et see on tegelikult, noh, siis oleks võib-olla jah, juba turvalisem see tuumapumm sinna visata või napalmi sinna metsa lasta, et see elu vähemalt nagu hukuks siis kiiresti ja ilme suuremate piinad, et noh, kui me mõtleme, et paljudel juhtul, kui need linnud seal noh, pesaõõnsustes on need pesad või kuskil maa pinnal või et noh, ega see noh, ei pruugi olla siis raietöö tulemus on see surm ja silmpilkne. Et see võib olla piinarikas, see on juba sadistlik. Teiseks siis see, et ikkagi kui selline katastroof üle käib suvisel ajal, siis see tähendab ka seda, et seda häda olukorda tuleb ära kasutama ka nii lindudest kui loomadest kiskjadeks, need samad kassid võib-olla isegi, kui see on kuskil asula lähedal kah metsas tehtud raie näiteks või mõne erametsa omaniku, et noh, tegelikult need ohuolukorrad ja need sellised kriisisituatsioonidega loodus on julm, et noh, kui kuskile tekib toitu, siis kiskjad seda sealt ka võtavad, aga me ei tohiks seda niimoodi soodustada.
Aga ikkagi siis, et kas siis ei uurita või? Ma saan aru, et linnud noh, suhteliselt peidavad oma pesi ja looduskiidid või siis ornitoloogid või te kõik nagu teate, et siin võib pesi olla, sest nagu eeldate või kuidagi see on nagu, nagu teadmine, mida nagu ei pea selles mõttes või kas peab tõestama, et ma lähen ja näitan nagu iga pesa, aga kas siis see, kes läheb siis metsatöid tegema, noh, mingid masinad on ju praegu metsades ka lubatud, et noh, mitte kõik tööd ei ole ju keelatud, et kas siis nendele peaks siis kõiki pesi näitama või kuidas see üldse niimoodi on võimalik? Noh, kuidas nüüd nagu ornitoloog aru saab, et mingi lind pesitseb kuskil või pesitse on ikkagi noh, teatud kindel selline noh, käitumis ja tunnuste kompleks, et eelpoolt ju kõige selline esimene viide sellele, et linnul on kodu seal on ju see, et tal on territoorium. Tavaliselt seda territooriumi peab teiste omasuguste ja muude komponentide eest ju kaitsema, selleks on tavaliselt siis territooriumi teavitamiseks kõige levinum ja lihtsam viis on eks kas laulmine või häälitsimine või mingid mängud, mängukäitumine. No siis järgmine on ju see, et linnud, kui nad pesitsevad, siis nad muutuvad nii-öelda, kuidas öelda, silma profi jaoks silmatorkavalt peiduliseks ja salakavaks või salalikuks on, mis võiks öelda, püüavad võimalikult madalad profiili hoida, et sookur kiilib seal niimoodi tõlved kanksus niimoodi, et sellest suurest linnust jääb niisugune madal hiiliv kogu. Et noh, sellise käitumisega noh, kolmandaks, et kui on pesakoht juba teada et või noh, on karta, et see pesitsemine on siis ka noh, selline toiduvarumise käitumine, eks? Et neid nagu sellised vihjeid, et midagi toimub, on ju väga palju ja noh, selles mõttes on nagu suhteliselt lihtne, et need vähemalt suve esimesel poolel, noh, meil metsas üldiselt on niimoodi, et noh, rändlinud kaovad, et rändlinud lähevad oma pesitsusmetsadesse kuskile põhjapoole meist ja jäävad ju alles haudelinud, kes siis pesitsevad või omavad sellist pesitsusterritooriumi vähemalt isegi kui nad partneritele ja need tegelikult meil ei ole nagu metsas sellised juhuslikke linde, et noh, nad ei ole seal nii nalja pärast, nad ikkagi ma arvan, et 90% nendest lindudest, kes suvisel ajal metsas on ikkagi tuleb eeldada, et nad pesitsevad ja tegelikult noh, siin nagu ongi see küsimus, et selleks, et mingi tegevus oleks lubatud, peab nagu selle tegevuse seaduspärasust ja ohutust ja vastavust ka eetikale ja adele normidele ja tõestama see, kes seda teha taha. Et see ei ole nii, et looduskaitse peaks käima näpuga järge näitamas, et siin pesitseb ja siin ei pesitse. Tegelikult ikkagi see on hoolsuskohustus, mis on noh, selline baas põhimõte, et kui ma autoga lähen tänavale sõitma ja ma kontrolli, et auto on tehniliselt sõidukorras, kas ma siis ajan nagu süü, siis nagu ma ei tea kellegi teise kaela. Ma ei saa ajada, et mina vastutan sellest. Et samamoodi on ka metsas metsatöödega, et tegelikult selline sinisilme ja lubamatu nagu selline hanitamine või eneseõigustamine, et see ei ole lubatav ja see ei ole mõistlik. Et, me teame ju, et ka peale sõda Nürnbergis eks igasuguseid rumalaid ettekäändeid leiti ja miks genotsiidi nagu ikkagi tehti ja miks kellegi käsk oli vaja täitada, aga see süüdi mõistmisest nagu ei päästnud, et noh, tegelikult me peaks nagu aru saama või need inimesed, kes neid otsuseid teevad ja kes seadusi kas ei järgi või need seadused ka siis venitavad nagu kumipaela või teevadki seda, mida siis ka noh, võibolla tuleks, ei tohiks teha, et noh, need on eetilised valikud ja täna võibolla on see õigusresiim ju selline või selline jokk, et meil on seadused, mida me ei täida, aga ma arvan küll, et ühiskond võiks areneda ja kasvada sinna poole, et võibolla ka need sellised ökotsiidiga seotud kuriteod ikkagi tunnistada aegumatuteks ja need inimesed ikkagi reaalselt peavad hakkama vastutama, et noh, tealt raha teenimine on väga, väga vajalik asi, aga noh, seda nagu eluhinnaga teha, noh, ma ei tea, palgamõrvareid nagu me nagu ei aksepteeriks ühiskonnas. Aga siis põhimõtteliselt võiks kõik, kes praegu metsades noh, niimoodi linde häirivad, kohtusse kaevata või?
No see häirimine peab olema muidugi noh, selles mõttes ohustav, et noh, ütleme, noh, kui sa lihtsalt ütleme ala metsatee peal mööda sõidad ja lind ehmatab sellest ühekordselt, noh, see ei ole ohustav häirimine. Aga kui sa näiteks teed mingit suurt metsatööd või maaparandustööd või mingit muud tööd, siis põhimõtteliselt sa võid sellega linnu elu ohtu panna, nii nagu ma enne seda näidet tõin, et need ei ole nagu süütud olukorrad alati. Et võib-olla seda on vaja teha, sest noh, tänane õigusruum tegelikult ju seda võimaldab. Teisest küljest noh, on nagu kuidagi selline kummaline olukord, jah, et mõned asjad nagu on seadusega keelatud, nendest ka peetakse kinni, aga mingid asjad, kui me inimese ära tapame, siis keegi ei ütle, et mul oli raha vaja või et noh, see on nagu raskendav asjaolud. Kui ma inimese nagu raha pärast noh, ära peaksin tapma, siis see on nagu raskendav asjaolu, mitte kergendav. Meil nagu elukallale või metsaminekul see just kui nagu õigustatud, no, see ei ole ju teelt õigustatud. Et noh, inimene peab sellises kohas oma elutegevust ja oma majandustegevust ikkagi sama niimoodi sättida, et sellest nagu ei tohiks nii tohutuid kannatusi põhjustada, et noh, tegelikult me ju teame, et siin ei ole küsimus enam mitte nagu üksikute linnupaaride või linnupesade tragöödias, vaid juba linnupopulatsioonid kannatavad, et pikaajalised ikkagi selle tulemust näitavad, et linnustik väheneb või metsalinnustik väheneb süstemaatiliselt ja kuidagi ei saa seda kasside süüks ajada, nagu siin mõnele meeldib noh, utreerida ja hanitada, et noh, tegelikult ikkagi sellist laastamist, mida nagu üks arvester suudab, ei suuda, ma arvan, et külateis kasse ka nagu. Et see on ikkagi midagi muud, et kas koronib puu otsa, aga noh, igapesad järgida ei saa, aga et kui sa ikkagi nagu metsa maha võtad, noh, selles nagu sõjatandrelega seal ma oleks küll väga üllatunud, kui mõni pesa jääks ellu, et noh, see on kaduv väike tõenäosus. Mm-hmm. Liina, kuidas sinu kogemus viimasel ajal on, et sa mainisid, et sa oled teinud neid loodusmatkasid, mis toimub metsades ja mis sa arvad, kas peaks kohtus anna või? Mis värk on nende linnupesade kahjustamisega? No ma nüüd oma kodukandis Virumaal ringi jalutades ja ringi sõites kohe vaatasin, et pärast seda, kui vähemalt riigimetsades hakkas kehtima pesitsusrahu, et kas siis on ka vaikus majas ja kus üles ei ole. Ma isegi mõnikord vaatasin kaugelt, et oo, et seal käib ju raietegevus piirkonnas, mis peaks minu teada olema riigimets, aga siis ma sain aru, et ei, et seal käib materjali kokkuvedu, et need puud on langetatud juba varem, aga neid nüüd veetakse nagu kokku ja see nagu ei klassifitseeru ju raietegevuseks. Või siis see, et nad on juba kokku veetud välja ju teede äärde, nad on virnas ja siis need hakatakse välja vedama. See ka ei ole tegelikult raie tegevus ja see noh, läheb siis raie rahu alla niimoodi, kui seda sõnasõnalt võtta ja sellepärast minu mõelest ongi hea, et me oma kampaanias räägime pesitsusrahust. Ehk siis, et need masinad võibolla tõesti heal juhul ei sõida üle mõnest linnupesast, aga samas linnud võibolla on juba teinud ka sinna lageraie langile kuskile näiteks okste alla või kuskile mõne pesa osad linnud ju teevad nii, et siis võib ka see väljaveotraktor mõnest pesast niimoodi üle sõita, aga nii nagu Matiga väga hästi seletas, selline müra ja seal toimetamine, see häirib teatud liike ja seetõttu sellist täieliku rahu metsades ei valitse. Ja samuti ma vaatan enda kandis hirmuga neid suuri oksahunnikuid, kuhu on ka linnud teinud pesa. Ma näen, kuidas seal lendavad sisse välja näiteks punarinnad, metsvindid, minu mõelest ka talvikesed. Noh, üksikud linnud võibolla lihtsalt istuvad ka seal oksahunniku peal, aga kui seal ikkagi kaks lindu toimetavad paarina ja nad lendavad pidevalt sisse välja, siis see peab olema midagi noh, enamat kui lihtsalt korraks oksakese peal peatumine. Nii et ma hästi loodan, et neid oksahunnikuid ei tehta hakkeks, et kannatatakse veel oodata sellega. Ja ma arvan, et sellest peaks ka palju rohkem rääkima seda teadlikust tõstma, nii nende metsas olevate
oksa hunnikute suhtes kui ka siis kõikide nende hunnikute suhtes, mis meil oma koduaias või selle lähedal tekivad. Et kui nüüd kevadel hakata koguma jaanipäevaks, et siis ühte hunnikusse, et siis ei ole kõige parem mõte, et me kindlasti oma kampaanias võtame selle teema ka ette. Nii et mul tuleb öelda, et sellist täielikku rahu ja vaikust, et mina ei ole metsades täheldanud ja viimasel ajal on nüüd olnud palju infot ka sellise tegevuse kohta nagu mineraliseerimine, et kus need vaod tõmmatakse sisse, et sinna need puud istutada ja näiteks enda kodukülas ma leidsin ühe sellise mineraliseeritud maa või noh, tegelikult need on seal mitmed, aga ühest ma siis jalutasin ka lähemalt üle. Ja no seal oli tõesti jah, väga korralikult seda maastiku ümber töödeldud ja ma loodan, et selle käigus ükski lind viga ei saanud, et nad ei olnud sinna ma pesa jõudnud teha. See kõik nende samade oksahunnikude kõrval küll, kus osad siis pesitsesid, aga selle käigus oli näiteks üle puude juurte sõidetud, elavate puude juurte, puudele sisse sõidetud. Ehk siis, et meil nagu käib nii selline häirimistegevus kui ka siis selline kui lohakas suhtumine töösse. Et ma... elusse või? Elusse, jah, just nimelt. Elusse ja töösse, mulle. Et ma ei teagi, mis siin nagu kõige suuremad lahendused on, aga mulle tundub ka, et see liigne selline mehaniseeritus ja masinatega pealeminek, see on ikkagi igas mõttes halb, et kui räägitakse sellest, et on vaja rohkem inimestele tööd anda, siis vähem masinaid, rohkem käsitööd, rohkem tööd, rohkem elu on minu arvates ka üks lahendus, mille peale võiks mõelda. Ja tegelikult ma võib-olla täiendan seda teemat siis natukene veel, et tegelikult jah, et need oksahunnikud on nagu teatud liikidele, kuna paremat ei ole, kui sa mõtled, et sul on võib-olla isegi 7 hektarit olla maha võetud, seal võib-olla pesitseb, eks võib-olla igal hetk tari peal paar sellist oksahunnikutes, noh ka looduslikes risu kuhjates ja murdun puude all pesitsevad liike, noh käblik ja usaraad ja rästad ja teised, mida ka Liina mainis, et noh tegelikult siis need jäävadki need viimased ja need ikkagi suvisel, soojal ja kuival ajal väga hea meelega ja noh ikkagi väga sageli lastakse hakkeks ja seal tuleb seda linnusodi ja seda on isegi akkurite juhid rääkinud, et vahel on nagu need lastud ei ole mitte päris puidukarva, vaid on seks punakamad karva isegi. Et tegelikult ju siin ka tehti see algatus, et siis üleelmine keskkonnaminister, kes on nendest viimastest noh, kõige veel loodussõbralikum ikkagi oli, tegi algatus, et ka neid hakkehunikuid ei tohiks siis enne suve lõppu hakkida, aga noh, need viimased ministrid nüüd selle vähemalt eelmine minister pani selle ülpelt tagasi. Ma nüüd ei tea, kas sellel tänasel ministril vist oli plaan äkki see uuesti lauale tõsta ja koos siis kaitsealade linnurahuga. Kõite kätte, et kaitsealadel ei ole ka linnurahu meil täna. Ja noh, asi on tegelikult selles mõttes nagu hullem ja laiem, et tegelikult noh, ega RMK-l on ka riigimetsas on siis ainult teatud kasvukoha tüüpides raierahu nendes üherindelistes puhkemetsades, männikutes, mis siis ka inimese jaoks head puhkemetsad ja seene marjametsad. Nendes nagu on endale siis kaubeldud välja, et raierahu ei pea kehtima, kuna noh, ütleme seal linde pesitseb jah vähem, võib-olla mõne sõltub kohast, aga noh, vahel kaks korda vähem, aga ikkagi seal pesitseb neid ka piisaval arvul ja osad ka aruldased liigid. Lisaks sellele siis on lubatud eks ju noorendike hooldus, mis on jällegi, nagu ma enne rääkisin, et need noored võsad ja tihedad metsad on tihti just veel sellistele laululindudele veel kõige paremad peidukohad ja vahel ka kanalistele ja teistele liikidele, et tegelikult nagu metsas käib ikka suvel väga, väga karm andmine ja tegelikult me noh, seda või noh, näiteks kas või mingit traktor sõidab mööda metsasihti, kus on siis kõrge rohi ja võibolla näiteks vaarika põõsad. Aga seal on ka iga ikkagi sihi, iga kvartali sihi peal maal on noh, 3-5 paari mingit nii-öelda kõrgroostus või ja põõsastikus pesitsevaid põõsalinde ja roolinde ja lehelinde ikka on.
et tegelikult nagu noh, see on täiesti hoomamatu, mida tegelikult selline majandus tegevus endaga võib kaasa tuua, kui sellega ei osata arvestada või ei taheta arvestada. Ja noh, teine asi ju veel see, et tegelikult noh, ongi, et ega siis see ongi nagu õnn ja õnnetus käsi käes, aga et noh, kui see nii-öelda kiiresti tehakse see mets riigimetsas lagedaks ja nii-öelda tõmmatakse see puu maha, et siis need tegevused tõesti nagu Liina ütles, ei piirdu ainult selle kõieti. Aga teine asi on ju see, et siis see masinapark ja see raha nii-öelda veski peab tööl ennast hoidma siis erametsades ja seda hullema hooga siis nad müttavad suvel siis erametsades ja tehakse siis erametsaomanikele just kui sellised jutumärkides soodsaid pakkumised, et kuna meil riigimetsas tööd ei ole, et siis me teeme sinu metsa ka natuke soodsamalt ära, eks, ja saame sellega hakkama. Noh, sellest, et see suvine puit ei kõlba nagu noh, ütleme ehituspuiduks ja kvaliteetpuiduks mitte sugugi, noh, sellest ei tasu üldse rääkida. Et noh, tegelikult see on selline arulage ja rumal ja kahjulik, ka majanduslikult kahjulik raiskamine, et noh, tegelikult see ei ole nagu mingit õigustust ja minu mõttes noh, võib-olla peaksin ka hakkama siis seda sellist röövmajandust kokku tõmbama selle kaudu, et siis noh, hakkame pankasid survestama, et kui nad ütlevad, et nad ei saa nagu liisingumakseid nii-öelda vahele jätta või et liising on see, mis on kõige paha juur, mitte nemad ja mitte need masinad ja mitte seadused või selline äripraktika, et siis võib-olla peaks pankade poole pöörduma, et need pangad näiteks, kes siis nõuavad oma liisingobjektidest, need enamik neist ülikallitest arvestelidest ei ole mitte nende metsameeste omad, vaid nad on ju pankade nii-öelda poolt välja liisitud, võib-olla siis need pangad, kes noh, või need ettevõtjad, kes raierahu peavad, võiksid saada siis mingisugust liisingusodustust või mida iganes võib-olla ja need pangad, kes siis seda näiteks oma klienditelt ei nõua, võiks siis saada siis noh, keskkonnakaitsjate poolt musta nimekirja kantud, et ega me teame, et pangad on siin viimasel aastal kiiresti pöördunud rohelisemaks. Meie asja on siis vaadata, et nad ka seda päriselt teeksid, mitte ainult sõnades ja rohepesus. Väga hea mõte, Liina. Panete kampaania jaoks kirja. Aga nüüd küsimus jälle, kuna saate alguses rääkisime turistidest ja linnuvaatlejatest, kuidas nemad seda üldse kõike näevad või kuidas neile see paistab? No mis ta paistab, ega õnneks on nüüd 2 aastat pole turiste olnud, eks võibolla on see hea, sest ikka järjest piinlikum on nagu inimesi metsa viia ja ongi, et noh, kaitsealasid meil veel on ja seal ikkagi igal pool ei õnneks veel ei rajuta, aga sinna saamine muutub juba selliseks, et peaks nagu inimestel silmad kinni siduma, et need metsad, mis siis seal väljaspool kaitsealasid on tänaseks, on ikkagi kaitsealad juba niivõrd ja noh, ikkagi niivõrd dramaatiliselt välja rajutud, et kohe saad aru, kuhu sa sattunud oled, aga see, kuidas sa sinna nagu saad niimoodi, et inimesed emotsionaalselt šokki ei saa, see on juba teine küsimus. Aga noh, eks ma siis, kui ma ikkagi selliseid õuduseid näen, eks ma siis ikkagi jäta mainimata ka, et viimastel aastatel, et see on ikkagi noh, teie enda valitsuste probleem, eks, et teie valitsused subsideerivad nii suurel määral seda rohepesu pelletit, et nii mõnigi lank on ikkagi selle nahkad läinud ja nii mõnigi selline väärtuslik metsakoht on läinud selle rohepesu ohviks, et noh, ega see neid õnnelikuks ei tee, aga ega nad ilmselt ja oma valitsusi kukutama veel ei ole tormalt, aga ma ei tea, võibolla on. Aga selle kohta või kogu selle olukorra kohta tekib küsimus, et aga kuidas ikkagi suudetakse jätkuvalt, hoolimata sellest, mis olukord valitseb, teha selgeks inimestele, et Eestis pole kunagi varem nii palju metsa olnud? No ei suudeta ju, mina ütlen, et see on nii ju jama. Ei noh, tähendab, no see kogu selle metsanduse ju probleem on selles, et noh, tegelikult suur raha lihtsalt teeb suuri rumalusi ja suuri kuiteid ja suuri pahandusi. Et noh, tegelikult see ongi see, et kui noh, meiesuguses varakapitalistlikus ja sellises ebastabiilses ja ebademokraatlikus ja vähese läbipaistusi, kuigi me väidame, et me oleme Ida-Euroopas ja paremad, noh, võib-olla olema, aga metsanduses ei kehti ilmselt.
et ikkagi see suur raha teeb palju paha ja mida vähem on seda suurt raha, mis iganes majandussektor, olgu see siis põlevkivi või olgu see metsandus, maavarad, roheenergeetika, seda suurem on lootus, et see asi lähe nagu käest ära. Et metsanduses on jah, ikkagi asjad väga halvad ja just selle pärast, et teatud seltskond on lihtsalt saanud selle metsa ja loodusvarad nagu enda nii-öelda peaaegu piiramatu kontrolli alla ja noh, andke andeks, et kui Andres Talijärv sai esimese aprilli paiku sai eks keskkonnaministeriumi kantsleriks, ma mõtlesin, et see ongi Reformierakonna rumal aprilli nali, et kuidas saab nagu metsa ja puidutööstuse liidu juhist saab nagu keskkonnaministeriumi kantsler ja pärast muidugi maandub samale kohal tagasi, et no see ei ole ju nagu normaalses riigis nagu aksepteeritav asi ja no see korruptsioon on ikkagi jah, väga suur ja süsteemne probleem ja kahjuks on siis ka vana Euroopa nagu noh, paremate ideede ja võimete puuduses noh, selle rohepesuga nii-öelda ka selle metsanduse ja pelleti lahenduste puhul on noh, kaasa läinud ja see ainult nagu probleemi suurendab, sest meie metsasektorist on kujuta kätte, et need on noh, meil on küll metsane riik, aga ikkagi pindalt väga väike riik, aga järsku on maailmas suurselt teine pelleti tootja on Eestis, kellel noh, tuleb ikkagi seda nagu raha nagu ikkagi noh, ikkagi nagu ma ei taha öelda mida, eks, aga selle kõigel on oma hind ja see seisnebki selles, et tema sõna just kui maksab rohkem kui Eesti Vabariigi seadus ja tema nagu pelletijuhad on just kui nagu üleeuroopalise tähtsusega asi, eks, et mida ei tohi ka suvel seisma panna, siis et laibad lendavad. Noh, need asjad on nagu väga, väga keerulised, aga noh, eks siin tulebki siis ikkagi ühel poolt rõhuda moraalile ja teiselt poolt ka seadustel, et mõlemad asjad on olulised ja noh, inimene peaks juba piisavalt tark tänapäeval olema, et ta saab oma majandustegevust muuta. Noh, ainukene, mida on tõesti raske teha, on võib-olla taimekasvatust niimoodi sätida, et sa suvel ei lõika, et noh, talvel vilja koristada või teravilja või juurikaid nagu üles võtta on natukene halb. Samas ka seal on võimalusi, kuidas keskkonnamõjusid vähendada, aga metsanduses jah, nagu seda muret nüüd ei ole, et talvel ei või sõnaga, et peab tingimata suvel tegema, et otse vastu pidi, et talvel, kui ikkagi puit on surnud või nende puhke olekus, et siis teda ongi kõige parem nii-öelda võtta ja tarbida. Vanarahvas on ka väga hoolega jälginud mitte ainult aastaaega, vaid ka kuu faase. Haabjadki teaks õige kuu faasiga, et iga nii-öelda harimatu või algkoolistkenud külanaine või külatalumees teadis, et millal tasub metsast võtta puitu ja mis temaga teha saab. Minu vanaisa oli näiteks väga selline noh, metsatark selles mõttes, et teadis, mida igast puust on kasulik teha ja milleks ta ei kõlba. Täna aetakse meil tammed, aetakse pelletiks ja kõik, noh, kõik, mis ette jääb ja peasid raha liigub, et sellist nagu tarkust ja mõistust ei ole. Samas noh, me oleme jõudnud majanduslikus ja ökoloogilises mõttes sellises vajastus, et nii väike riik nagu Eesti võiks kogu oma metsatulu ja seda võib-olla mitu korda suurendadagi saada sellest, et me üldse ei lõikangi midagi, vaid me pakume rahvusvahelisele turule pelleti asemel hoopis elurikkus ja metsas süsiniku salvestamise teenust või võtame sealt ainult kõige väärtuslikumaid puid ja teeme sellest midagi väga unikaalset, väga kalli raha eest ja võtame õigel ajal õiget moodi. No see võiks nagu meie tulevik olla, mitte olla siis nagu suurte maailma mõõtu riikide nii-öelda selline esimene odava toorainega varustaja nende nii-öelda kliimasüü puhtaks pesi. Et see on väga, väga selline kaheldav ja ajaloos kindlasti väga kahetsusväärne, et noh, Eesti inimesed on siin ka teise maailma, seal neid oli küll õnneks vähe, aga on ju ka natside käsilased olnud ja konsuslaagrites aidanud genotsiidi toimetada, noh, ma ei tea, et mulle hakkab see pelleti tööstus, hakkab asutades juba nagu, ma ei tea, kas peaks paralleele tõmbama, aga võib-olla tuleb nendele inimestele ka kunagi oma nüüd. Noh, see ei ole nagu süüt asja, mis toimub. Ja kui arvestada, kui palju elusid hukkub, siis paralleel on ju
kahjuks väga-väga õigustatud. Liina, äkki noh, vaadates kella, äkki sa võtad mingid mõtted kokku, mis sul saate jooksul on tekkinud, et räägid nad välja meile. Sul on mikrofon maas. Just. Niisiis. Siin oli lõpupoole Matiga juttu sellest, et kuidas meil välismaalt tulevad turistid näevad kõike seda toimuvat, seda, kuidas me ise näeme, seda me kõik teame. Ja mina tahaksin öelda, et isegi minu kui Matist oluliselt väiksem kogemus välisturistidega toimetamisel oligi tegelikult minu jaoks ka üks neid kui äratuskellasid. Ehk siis, et ma kunagi täpselt samuti ise langesin selle juttu ohvriks, kus räägiti, et me võtame maha ainult 1% riigi metsadest ja see kõlab kõik väga hästi ja ma aastaid elasin ka selles mullis, kuni siiski reaalsus sundis mind sealt välja tulema ja nüüd tõesti viimasel sellisel töisemal suvel, enne kui see koronakriis meid tabas, siis tõesti oli juba piinlik mööda Eestit ringi sõita ja eelmisel suvel need vähesed turistid siis ka tõesti ei ole võimalik valida sellist marsruuti, et need langid silma ei hakkaks ja ei ole võimalik öelda inimestele, et nii, et vaatame nüüd nagu üks mees vasakule ja tegelikult pooled ikkagi vaatavad paremale ja küsivad, et mis seal on. Aga ma olen enda jaoks välja mõelnud noh, ka sellise lähenemise, et ega see nut ja hala siin ka lõputult ei aita ja ega ei, noh, ei ole ka tõesti hea turistides sellist masendust tekitada. Ja ma arvan, et oluline on see, et me ei räägi musta valgeks, aga mulle ka turistina ei meeldi, kui keegi kiid mulle kuskil musta valgeks hakkaks rääkima. Et tuleb öelda nii nagu asjad on, aga sinna juurde ka lisada, et mida me ise teeme, et olukord muutuks. Et tõesti, et meie ühiskond ei ole sellega kuidagi leppinud või ei ole niimoodi, et meil on ühiskonnas valdav arvamus, et see ongi okei, et laseme aga rahulikult edasi, mingit probleemi ei ole, et mis teie välismaalased siin üldse imestate, lageraie lank on täiesti tavaline. Ehk siis, et ma kujutan nagu ette, mida ma räägin. Ja näiteks nüüd, kui sel kevadel on rohkem võimalik siseturistidega ringi jalutada, siis üks nagu marsruut, mida ma enda külas hakkan tegema, läheb ka üle selle õnnetu mineraliseeritud langi, kus on servas veel vepp, kus võeti servani maha, tuulemurd hävitab seda veppi, aga just sealt kaudu ma saan ühte väga ilusasse metsatukka samas. Ja siis ongi niimoodi, et see ongi see ilu ja valu ongi koos ja sinu kui kiidi, looduskiidi ülesanne ongi siis inimestele nad asjad lahti seletada. Aga niimoodi siiski optimistlikult seal juures rääkides, mida on nagu kõigil meil on võimalik teha, mida sa ise teed ja rõhudes ka sellele, et looduse taastumisvõime on tegelikult päris imetlusväärne. Et ma olen seda näinud nii Eestis kui ka näiteks väljaspool Eestit, aga mõnel kaugemal reisil käies nagu Ekvadoris, kus ma nägin, et inimesed on kohati ka metsaga teinud palju hullemaid tegusid, nagu hoogsalt seda seal mõnes kohas maha põletanud ja noh, muidugi troopika taastubki kiiremini kui parasvööde, aga ikkagi, et kui me anname loodusele võimaluse, siis ta taastub. Ja kõik ei ole veel kaugeltki kadunud, et meil on hästi palju väärtuslikku veel alles. Mida päästa? Ma olen nõus jah, et noh, eks mul endal on ka võimalik viia neid inimesi oma külalisi nendele kaitsealadele, mille loomise juures ma ise olen olnud ja kindlasti noh, sellist sokiturismi, et keegi ei teliks vist vähemalt mitte nendest loodussõpradest, et tegelikult ega enamik nendest loodussõpradest, kes ikkagi tulevad, on ka hingelt nii-öelda ikkagi noh, kas just metsakallistajad, aga ikkagi ikka väga ka sellised loodushoidlikud, et see kuidagi käivad nagu asjad ikkagi enamasti koos. Ja noh, eks seda negatiivset emotsiooni kindlasti on, aga noh, teiselt poolt jah, et kui ikkagi sinna kuidagi sinna kaitsealale pääseb ja seal ikkagi elune olemas, et siis ehk saab seda positiivselt ka, seda enam muidugi me peame hoidma, et need vähemalt needki kaitsealad olemas oleks ja neid siis jälle jokskeemidega nii-öelda ära ei raiuta või noh, ka kaitse-eeskirju on juba pahaks kombeks saanud, püütakse ära näppida. Et jah, et seda sellist noh, tasakaalu on vaja ja eks enamik inimesi saad aru, et ega see keskkonna hävitamine ühel või teisel moel on noh, probleem ikkagi
peaaegu et enamikus maailma riikides , et ega Eesti pole erand , lihtsalt noh , tore oleks , kui Eesti oleks nagu positiivselt paistaks sellega silma . veel 15 aastat tagasi , enne kui Aigar Kallas tuli RMK peadirektoriks ja tegi ainsaks eesmärgiks sellest 1/4 Eesti riigimetsast ja sellest organisatsioonist ja lihtsalt tuim rahamasin , rahaautomaat eelkõige oma nii-öelda ärisõpradele ja natukene ka siis poliitikutele . enne seda oli ikkagi nagu metsas asjad palju paremad ja põlised metsamehed ikkagi nagu majandasid päris hästi , et noh , me peame ju ikkagi rääkima ka sellest , et üks asi on need mahud , aga teine asi , et kuidas seda tehakse , et see on veel noh , veel hullem , eks , et tegelikult ikkagi noh , see , kui võimas masin ja selle masina teenindamine ja selleks pangale siis maksude või liisingute maksmine muutub nagu asjaks iseenesest , siis ongi väga kerge ununema , et tegelikult riigi seaduste järgi on juba 30 sentimeetrist sügavam rööbas on juba ebaseaduslik ja noh , kui me neid mürgastatud ja lagastatud lonke näeme , kus võib-olla vahel juba kolmandik või pool maast ongi ainult nagu rööpad , et siis noh , ja see kõik on ebaseaduslik , siis tekibki küsimus , et noh , kaua võib ja miks me seda nagu ära ei lõpeta , et miks me politseid ei kutsu või et tulge mõistusele , tahaks nagu selle peale öelda . et see on jah , nagu selline mingi äratus , kel peaks nüüd küll nagu käima , et ega siis inimene ei ole nagu masinate jaoks ja masina nagu teenindamine või liisingu teenindamine ei ole nagu põhiseaduslik eesmärk meil Eestis . selle väga hea mõttega ma tõmbaks otsad kokku . Inimene ei peaks olema masinateenistuses . püüame selle kõik koos võimalikuks teha , et pesitsusrahu kõikidesse Eesti metsadesse saaks . aitäh . ilusat kevadet , linnukevadet .